Astagfirullahaladzim. Ila qadrina bi'isnaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususan Syekh Abdul Adil wa Syekh Salman Syekh Al-Bandari wa Syekh Zainuddin Muhammad bin Syekh wa Syekh Muhammad bin Syekh Salman bin Syekh Tawfiq Syekh Syekh Ismail Ismail والسياسة إرشاد السنة الكاملة من الشريف الفقامي من شركنا ووالد المعتمة بسر النبي وآل النبي وبأسرار سورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Rabbi yasir wa la tu'asir, Rabbi tamim bil khair. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang berbahagia ini, malam Jumat. Jumat. Malam yang mulia, tempat yang mulia. Kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempererat tali silaturahim kita, mudah-mudahan seperti yang Rasulullah SAW bersabda, kalau kau nak, kata Rasulullah, dipanjangkan usiamu, diluaskan rezekimu, maka perbanyakkan silaturahim. Nah, jadi niat kita bersama-sama, kita menunjukkan kali silaturahim kita. Salawat dan salam kepada Rasulullah SAW. Mudah-mudahan selawat dan salam kita akan melayakan kita mendapat syafaat beliau pada hari kiamat kelak. Amin. Allahumma amin. Tuan-tuan hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada pertemuan kita yang kesekian kalinya pada malam hari ini, kita akan mencoba mengangkat satu tajuk daripada kuliah materi kita yang bertajuk mempertahankan fitrah sebagai manusia. Hadirin dan hadirat, puan-puan yang dan tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, dalam surah Ar-Rum ayat 30 Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'akim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nas 'alaiha la tabdila li khalqillah La tabdila li khalqillahi dzalika dinul qayyim walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Yang bermaksud, maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada agama Allah. Tetaplah atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia menurut fitrah itu. Tidak ada perubahan pada fitrah Allah. Itulah agama yang lurus. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbicara mengenai fitrah manusia, maka kita akan berbincang mengenai sifat semula jadi. Sifat semula jadi yang Allah telah anugerahkan kepada manusia, yang Allah letak dalam hati setiap manusia, mencintai dan menyukai, yang namanya suci, bersih, serono, sedap, dan seumpama. Tetapi yang terlebih penting daripada sekian sifat itu adalah tentunya adalah kita kembalikan kepada Allah. Kenapakah kita mesti memperjuangkan fitrah kesucian kita? Karena itulah agama ini bukan diatur dengan akal pikiran. Akal tak akan sanggup untuk menerokai, mungkin dengan bahasanya, apa-apa yang tak masuk di akal kita, tetapi mengikut panduan syariat. Itulah yang Allah kehendaki. Sebagai contoh, tuan-tuan, hadis Rasulullah SAW telah bersabda. Ada dua hadis. Hadis yang pertama muttafaqun alaih, riwayat daripada Imam Bukhari Muslim. Ma min mauludin yuladu alal fitrah. Tidak ada manusia yang dilahirkan melainkan dia itu dalam keadaan fitrah, suci, bersih, mentauhidkan, mengesahkan Allah, sifat semula jadi. Fa'abawahu, maka orang tua, ibu bapanya lah yang akan menjadikan anak itu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani. Ibu bapanya lah yang akan menjadikan anak itu menjadi Yahudi, Nasrani, ataupun Majusi, menyembah api. Itu hadis yang pertama. Hadis kedua daripada Imam Muslim, dengan lafaz daripada Imam Muslim. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap yang dilahirkan, dia dilahirkan atas dasar kesucian. Semula jadinya suci, bersih. Fa'abawahu, sama. Fa'abawahu yuhawidanihi aw yunassirani aw yumajjisani. Maka ibu bapanya lah yang akan menjadikan anak itu, apakah dia Yahudi, Nasrani, ataupun Majusi. Para ulama memberi keterangan berkenaan dengan hadis ini. Apakah ibu bapa sahajakah yang dimaksudkan dengan hadis ini? Ternyata tidak. Ibu bapa itu termasuk juga tercakup di dalam masyarakat lingkungan persekitaran kita. Betul. Kalau kita melihat, pernah juga saya sampaikan mungkin cerita ini tentang seorang yang alim, mempunyai anak, Masya Allah. Seorang alim mempunyai anak, susah untuk diatur. Dia tengking ayahnya. Ayah dia marah, dia pelawan. Ayah nak pukul-pukul, nak bunuh-bunuh. Sampai keluar kata-kata daripada si ayah. Andai kata aku tahu dulu kau akan jadi seperti ini, aku tak akan biarkan itu besar sebesar ini. Tuan-tuan rahmati Allah subhanahu. Dalam pikiran kita mungkin akan bertanya, seorang tuan guru, seorang ustaz, tak pandai nak urus anaknya. Mesti ilmu dah ada untuk mendidik. Ternyata tuan-tuan, itu yang perlu kita pikirkan. Tak cukup hanya sekitar di keluarga, ayah mak yang pandai mendidik anak. Lingkungan itu mesti. Itu lingkungan itu mesti. Saya yakin 100%. Bayangkan, kita boleh bayangkan, istri ustazah, ayah tuan guru, anak macam tu tak ada. Maknanya mesti ada pihak lain. Pihak lain mana lingkungan yang mungkin tak perasan setelah mula mengenal yang namanya boleh dan tak boleh, haram dan yang halal. Dia dah mula
pergaulan, dengan siapa dia berkawan, dengan siapa dia bergaul, akan terjadilah pribadi anak ini tumbuh mengikut daripada pergaulan dan lingkungan. Itulah tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah pun ingatkan kita, awal-awal lagi kita kalau nak buat rumah, kita kena pastikan jiran dulu. Al-jar qabla dar. Ini makna hadis yang dalam, maksudnya buat apa? Kalau kita fikirkan jar qabla dar, jiran dulu, perhatikan nak buat rumah, nak dirikan rumah, nak bangun rumah, nak bina rumah itu, pastikan dulu jiran. Kenapa? Karena inilah yang akan mewarnai keluarga kita, anak kita akan bertemuan dengan si fulan, berteman dengan si fulan. Oke, kalau kita katakan tak mungkin anak aku nak ikut, siapa kata tak mungkin? Zaman sekarang tak ada benda yang tak mungkin. Boleh jadi semuanya. Ini peringatan kepada kita semua bahwasanya kita kena ciptakan lingkungan untuk anak-anak kita. Macam mana kita nak ciptakan kalau kita tak ambil tahu, tak ambil berat dengan perkara itu. Kalau kita tak ambil tahu dengan perkara itu, maknanya kita dah menghilangkan dan membunuh sifat fitrah yang ada dalam diri. Kita suka dengan yang baik, kita suka dengan yang cantik, kita suka dengan yang bersih, kita suka dengan yang kemas. Itu fitrah manusia. Baik kemas daripada pandangan mata, kemas juga jiwa raga kita, agama kita. Itu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam perjalanan perkembangan kehidupan sejarah manusia, itu yang perlu. Jadi saya mendapat daripada guru kuasa daripada jalan kebun, dia pun bertanya, sebab ini benar ini berlaku kan. Saya pun kadang-kadang malu juga kalau tengok. Bukan nak katakan, tapi itulah yang memang kita tak boleh nak katakan. Kalau mesti daripada pulau seberang tu jahat, terpulang kepada itu. Tapi kebanyakan memang ada. Pakai kopiah, pakai sajadah, tapi baca Injil. Kamu tuan-tuan tahu kan? Pakcik pakai apa? Pakai tudung lepak-lepak tu baca Injil. Jadi tahulah kita daripada mana, bahasa dia. Jadi pun tanya ustaz, macam mana tu ustaz? Katakan itulah cabaran kita hidup sekarang tak sama dengan 20-30 tahun sebelum ini. Lagi ke depan, lagi ke hadapan itu makin kuat. Hanya kerana kita hidup dengan lingkungan sini, mungkin kita tak pernah tahu. Coba kalau kita buat itu dulu, kita akan tahu macam mana pergaulan remaja Islam, pemuda Islam yang tidak terkendali atau tidak dikendalikan oleh agama, dikendalikan oleh pikiran yang ditiup oleh para orientalis, memikirkan Al-Quran, hadis, agama kata sesuai dengan akal, itu kena buat. Itulah pengajaran yang dibagikan kepada mereka. Sehingga na'udzubillah, mudah-mudahan tak berlaku, tapi tak jadi dan insyaAllah tak jadi. Dengan naiknya, bukan bicara politiknya, sedikit juga lah kalau bendur berlaku. Kalau betul lah ini isu kampanye musik, silalah tuan-tuan tengok. Kalau akan disahkan atau diresmikan, tak boleh pelajar-pelajar membuka belajar dengan doa, itu dah masuk pada apa tu, pendidikan yang semacam. Tak boleh. Tapi tak jadi, nampak insyaAllah tak jadi kat Indonesia. Jadi orang tu bertanya seperti itu. Kalau dengan keadaan yang dah cantik berjalan, dimulakan dengan membaca doa Bismillah, doa beramal assalam, kalau madrasah dengan Assalamualaikum ataupun selamat pagi cikgu, kemudian kita berdoa dengan ikut keyakinan masing-masing, itu tak boleh. Masya Allah, dah memang dah syaitan dajjal tu dah menganggap di hadapan mata, nak menerkam suatu bangsa kalau dibiarkan. Tapi nak bagi tahu kepada kita di sini, mudah-mudahan tak berlaku di negeri kita, di negara kita, insyaAllah. Tuan-tuan hadirin hadirat rahimakumullah, berkaitan dengan fitrah manusia dan dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dah ada dalam diri kita. Karena itulah ketika ayat surah Al-A'raf ayat 172 yang
Dah banyak kali dah saya ceritakan tentang berkenaan dengan ayat ini. Kenapa kita memeluk Islam? Kenapa kita beragama Islam? Kenapa kita beriman kepada Allah? Tidak lain dan tidak bukan. Ini semata-mata kita menjalani fitrah kita sebenarnya. Bukan apa-apa. You Islam karena ayat ma Islam. You Islam karena atau Islam. Mungkin. Tapi sebenarnya hakikatnya kita Islam, memeluk Islam, beragama Islam, beriman kepada Allah adalah karena memenuhi janji kita di alam ruh. Ketika para ruh diminta oleh Allah untuk bersaksi. Kalian siapa? Aku siapa? Kata Allah. Apakah kalian mengakui aku Tuhan kalian? Kami mengakui ya Allah, Engkau Tuhan. Tuhan kami, Tuhan seluruh sekalian. Pada saat itu tak ada satupun makhluk para ruh yang mengatakan tidak. Semua mengesahkan Allah. Setelah lahir manusia barulah nampak apakah dia mengaktifkan fitrah yang ada dalam dirinya atau malah membunuhnya. Banyak langkah, banyak cara yang menyebabkan fitrah kita aktif terus sampai kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antaranya semenjak kanak-kanak ayah kita telah perkenalkan kita dengan agama, supaya fitrah itu terus bersambung dan bersambung sehingga sampai kita berjumpa dengan Allah. Kita tak buang, kita tak matikan, kita tak membunuh fitrah kita sebagai manusia yang suci, yang bersih, yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai hamba. Berkenaan dengan fitrah manusia juga, tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam kehidupan lingkungan kita yang seumpamanya, kita datang surau, eno bersih alhamdulillah, ekon ada, duduk pun selesai. Kita kena ingat tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ada usaha daripada, ada kerja daripada ijib di surau yang kita duduk sekarang ini. Patut kita berterima kasih kepada mereka. Mudah-mudahan dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya. Sebab bukan senang dengan kesibukan mereka, tapi mereka masih sempat mengurus rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itulah tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Rasulullah pun bagi tahu supaya jangan yang susah, yang penat itu tuan atau siap saja. Rasulullah bagi tahu supaya jangan untuk siap saja yang susah. Tengok sampah depan ada untuk siap, tengok tadi cicak nanti ya. Kita semua nak bagi kepada mereka, kepada dosa. Tidak, sebenarnya tuan-tuan, kita kena bersama-sama merebut pahala daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah bersabda dalam hadis, ubnul masajid, bangun, bina, buat masjid. Buat, arahan daripada Rasulullah SAW. Wah rujul kumamata minha, dan setelah kau buat dah jadi, dah cantik, setiap orang nak salat tentu nak tengok yang kemas, yang rapi, yang cantik. Bersihkan, keluarkan kotoran yang boleh mengganggu orang yang beribadah di dalam surau, di dalam masjid ataupun di dalam tempat ibadah. Fa ikhrajul kumamata minha muhurul ain, karena sesungguhnya mengeluarkan sampah, kotoran dari dalam surau ataupun masjid itu adalah sebagai mahar atau mas kawin bidadari. Siapa yang tahu? Maknanya dengan bahasa tuan-tuan jangan iri dan nanti di akhirat di dalam syurga. Tuan-tuan yang bekerja, yang mengurus ijib di surau, sapu, menyapu, angkat, kalau ada sampah tu, kalau banyak mendapat istri daripada bidadari, jangan kita iri. Memang itu dah mereka buat. Sebab kita tak ambil tahu kan. Pada ini fitrah kita sebenarnya untuk kita bersama-sama. Kalau kita nampak kain cicak, kutiplah, ambil kertas kita buat bersama-sama. Niat adalah ikut hadis Rasulullah SAW untuk itu sebagai mas kawin bidadari. Ini
kembali kepada fitrah manusia. Itu di dalam lingkungan kita. Dalam lingkungan. Dalam bermasyarakat, dalam beragama pun juga fitrah ini sentiasa juga menemani kita dalam keseharian kita. Ada dulu terus. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat daripada Imam Al-Bazzar dan Imam Tabrani. Rasulullah SAW bersabda, al-khati'atu idza khafiyat la tadurru illa sahibaha wa idza zaharat falam tughayyir sarratil ammata. Rawahu Tabrani bil Awsat. Maknanya kalau kita berbincang berkenaan dengan fitrah akan mencakup semua aspek kehidupan. Dalam rumah, di tempat bilik air ataupun bilik tidur, apalagi tempat ibadah, bahkan ke dalam lingkungan masyarakat yang lebih luas, memang perlu itu fitrah yang Allah jadikan fitrah yang lurus, yang cantik. Ini di dalam beragama. Al-khati'atu, dosa atau kesalahan. Ila khafiyat, apabila dia tak nampak, dia buat senyap-senyap, dia seorang dia yang tahu. Ini dosa. La tadurru, dia tidak akan memudaratkan kepada sesiapa illa sahibaha, melainkan pelaku dosa tersebut. Kalau ada dosa dilakukan, kita tak tahu, memang tak tahu. Nak ambil tahu, memang kita tak tahu. Lain halnya kita tahu, buat tak tahu, lain cerita. Ini dosa dilakukan oleh seseorang yang tak ada seorang pun yang hanya dia yang tahu. Maka dosa itu tidak akan memudaratkan orang lain, melainkan si pelaku dosa itu. Wa idza zaharat, dan apabila dosa itu nampak, dah jadi rahasia umum. Nak bercakap, mohon maaf lah tuan-tuan, bukan kalau lah tak tahulah, siapapun terpulang pada kita lah macam mana nak ambil sikap. Kalau tempat tu, katakan tempat maksiat, apalah istilahnya, nombor apa, masalah, mohon maaf lah. Apakah itu kopian atau tersembunyi? Secara jujur lah, tersembunyikan itu nampak, kita tahu, tapi apalah daya kita nak hilangkan, nak tutup, tak ada kan? Jadi maknanya kalau dengan adanya benda itu kita mampukan, dia bukan pun, tapi itulah keadaan kita, itulah kita tak ada daya. Rasulullah kata, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Banyak hadis-hadis yang seumpama ini. Maknanya kalau benda itu nampak di depan mata kita, apa yang mesti kita buat? Kita kena siap. Kalau Allah murka, Allah marah, kita minta ampun kepada Allah. Ya Allah, aku tak berdaya nak hilangkan benda. Aku tak ada daya yang memaafkan hamba, ya Allah. So kita lalu hari-hari kat situ kata, maaf turun ke tempat Bandar Putih itu dulu satu, yang masa sekolah Al-Fatih itu satu, sekarang jadi 3. Yang bertempat beli nombor. Saya banyak bincang dengan surah-surah dengan macam kita yang ada kat Bandar Putih. Mereka pun nak buat apa? Jadi maknanya tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, maaf, begitu maaf. Benda ni kalau kita tak tahu lah, katakan kita tak tahu, tak menjadi rahasia, tak tahu, maka kita tak tahu. Kita tidak akan kena bala kalau Allah turunkan bala, kecuali orang yang melakukannya saja. Tetapi kalau dah nampak, dah jadi rahasia umum, semua orang tahu, tapi kita ambil, kita tahu siapa. Ada izin, ada maaf, itulah benda hak yang kita kena sampaikan. Wa idza zaharat, apabila benda tu nampak, maksiat itu nampak, dosa tu nampak, falam tughayyir, tak dirubah, tak dihilangkan, darratil ammata, dia akan memudaratkan semua. Muslim, kafir, munafik,
fasih, taat, dia akan kenal. Sebagaimana cerita daripada Bani Israel. Mereka dilaknat oleh Allah Ta'ala di atas lidah, melalui lidah Nabi Daud dan Nabi Isa. Sebab apa? Atas kemungkaran yang mereka tak berubah, yang mereka biarkan. Karena itulah salah satu kembali kepada fitrah kita daripada segi agama kita, dalam muamalah kita dengan sesama jiran tetangga kita, dalam berubudiyah. Benda ini adalah fitrah. Kita tak nak tengok seperti itu, kita tak nak benda itu, tapi ada di lingkungan kita. Alhamdulillah masih ada Allah bagi kesedaran dalam diri kita. Jangankan nak pergi beli, nak dekat pun kita malu. Kadang-kadang kita nak repair kereta dekat sebelah tu ada kedai kita malu, takut nanti orang nanti ingatkan kita nak try beli ni. Maknanya kita ada iman, masih maknanya fitrah kita masih on. Na'udzubillah kalau fitrah tu dah sakaratul maut, maknanya kita ada rasa, ya Allah, di hadapan mati kita ialah ini kan bukan diperuntukkan untuk orang Islam, walaupun jadi kita kembalikan kepada macam mana. Mudah-mudahan di masa-masa yang akan datang hal-hal seperti itu mungkin ada jalan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berat sebenarnya. Itu hadis yang pertama. Kembali kepada kita. Kita tak nak iman kita dirosak, iman kita agama kita dirugikan. Kata mereka, mungkin mereka beralasan, siapa suruh umat Islam banyak-banyak benda yang diharamkan, sedap-sedap diharamkan. Tengok yang ini boleh buat. Tidak. Karena itulah tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita ambil daripada orang-orang komunis, orang-orang komunis mereka mengingkari adanya Allah, adanya Tuhan, bukan adanya Tuhan, mereka tak percaya. Itu mulut mereka. Itu mulut. Sebenarnya mereka ada. Mustahil 1000 kali mustahil mereka daripada hati yang paling dalam tak menerima adanya Allah, adanya Tuhan. Kenapa? Janji Allah dah cipta manusia itu dengan fitrah kerana mengakui adanya Tuhan, adanya Allah. Tapi kenapa mereka memilih meniadakan Tuhan pencipta alam? Karena mereka dah melawan fitrah. Fitrah mereka bunuh, mereka matikan fitrah mereka. Sehinggalah tak aktif. Ada benda fitrah ada tapi tak aktif. Kesian. Dan itulah umat Islam semenjak daripada alam roh, para roh telah diminta persaksian oleh Allah Ta'ala untuk mengesahkan Allah. Alhamdulillah setelah kita lahir, sehingga Alhamdulillah kita dah solat maghrib, kita akan solat isya, besok kita solat subuh, setelah tengah hari besok kita solat zuhur, asar, terus seperti itu. Sebab apa? Kita dah mengakui ada Tuhan, ada Allah yang kita sembah, yang Allah bagi kepada kita di dalam diri ini. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana banyak benda yang menyebabkan fitrah kita aktif, banyak juga hal-hal yang merosak fitrah. Sebagai contoh, dalam agama kita diajar nak masuk tandas, bilik air, kan ada doa. Kita masuk bilik air, dekat situ tempatnya, sarangnya para syaitan, iblis, jin kafir. Kalau jin Islam dia tak nak duduk dalam tandas, tapi jin kafir duduk kat situ. Panduan agama daripada Islam ajarkan kita nak masuk bilik air, kalau tak baca doa yang panjang, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, sekurang-kurangnya jangan tak baca basmalah.
tapi dekat luar. Jangan dah masuk dalam baru baca doa. Haram pula. Sebab berzikir haram di dalam tandas kecuali dengan hati. Jangan gerakkan mulut. Kalau dah masuk tandas, terlupa baca basmalah, terlupa baca doa, masuk tandas, dalam hati ingat, ya Allah, aku berlindung daripada syaitan lelaki dan syaitan perempuan. Itu maksud daripada doa. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, saya berlindung daripada syaitan lelaki dan syaitan perempuan. Ada juga syaitan lelaki dan perempuan, ada. Karena mereka berkembang biak seperti kita juga. Tapi kalau kita baca basmalah sebelum, maka akan turunlah sutra atau tirai atau lansir daripada Allah Ta'ala yang akan menutup pandangan jin syaitan yang ada dalam tandas yang dah tunggu nak tengok. Itu berat sebenarnya tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu. Jangan kita pandang remeh benar. Kita mesti ambil berat. Maknanya kalau kita tak baca basmalah masuk tandas, kita dah berbuat murah dengan syaitan. Betul, kita dah berbuat murah. Maaf tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Secara jujur, yang lelaki suka tengok perempuan, perempuan suka tengok lelaki yang mungkin terbuka awal. Apalagi syaitan yang memang dicipta oleh Allah sebagai makhluk yang jahat, sudah mesti dah suka. Orang soleh pun kadang-kadang kayak kita lah. Kita tak nak tengok, tapi dalam hati kita bawahnya ada pikiran kita seperti itu. Sekarang aurat kita suka tak kalau ditengok oleh syaitan? Kalau kita tak suka, jangan tak baca basmalah masuk tandas. Satu, itu keadaan kita masuk tandas. Bukan setakat dengan pemurah kita mempertontonkan aurat kita kepada syaitan, iblis dan jin yang kafir. Bahkan kepada makanan kita banyak sedekah pada syaitan. Ayat kita tak terasa. Betul lah. Kita banyak bersedekah kepada syaitan. Sedekah apa dia? Mubazir. Maaf beribu maaf. Karena itulah tuan-tuan, bila-bila nanti kalau ada kesempatan umur panjang sihat badan kita ni, pergi ke Duri, dijemput oleh orang, kita kena ambil makanan yang rasa-rasa memang kita boleh habis. Sebab sayang, kita ambil ayam 3, daging 5-10 betul, belum nanti buah. Jadi kalau kita letak kat meja pun, orang-orang kampung kata tu, kalau kucing duduk pun tak nampak. Dengan bahasa. Jadi kita ni dah kenduri yang kelima kita datang jumpa kenduri. Mesti kita dah makan 2-3-4 kali, tak habis punya. Kalau tak habis, adakah tuan rumah tu akan okey? Maaf, kalau tak habis kami nak masak. Ada? Tak ada. Masuk mana? Tong sampah. Tong sampah syaitan dah tunggu kat situ. Belum dia tunggu. Itulah disebut dengan seumpama bersedekah, bermurah hati dengan syaitan. Padahal dia punya jahat dengan kita, Masya Allah. Allah nakkan kita supaya menjadi manusia yang menjaga hal-hal seperti ini. Ini memang kecil. Karena itu kenapa jadi, kalaulah dengan bahasa mungkin kita tak terbiasa. Kalau lepas makan tu apa nama dia, jari-jari kita harus makan tu, supaya jangan ada satu biji nasi pun yang menempel dekat tangan kita tu. Bahkan pinggang tu kita sapu, tak ada satu. Dan itu sunnahnya. Itu sunnahnya. Sebab apa Rasulullah kata, kalau jatuh nasi ke bawah, kutip. Kalau membiarkan syaitan yang makan, tak sengaja. Kalau kita masih boleh bersihkan, kata Rasulullah SAW bersabda, buang yang kotornya. Ambil, buang yang kotor, makan. Ini ada di dalam Islam. Supaya kita tak bermurah hati dengan syaitan. Jadi kita jadi kuat menggoda kita sebab na'udzubillah min dzalik. Maaf lah tuan-tuan. Ini pelajaran kepada kita. Mudah-mudahan nanti kita ingatlah kalau kita makan, kita pastikan benda yang kita boleh habis. Kalau agak-agak saya kan tak tahu. Masakan kadang-kadang lah orang-orang makan, orang-orang masak tu
Tak semua kalau dia masak, walaupun dia masak daging, ikut kebakaran masing-masing. Kalau macam yang masak seperti Tuan Haji Abu Bakar, kambing apa? Kambing dengan ada nasi tu, itu mungkin habis punya. Dia boleh juga buat mungkin seumpama itu, tapi mungkin dalam rasa tak sama. Kenapa tak sama? Ada kan suruh sendiri. Kita makan kat situ. Rasa apa tak? Liur kita, orang sebut orang Banjar sebut hambar. Tak makan, memang tak boleh masuk. Tak biarkan mubazir. Jadi kita ambil pinggan yang baru, kita tutup dan tinggal. Pergi sama dengan Tuhan dan alhamdulillah. Padahal makanan tak boleh masuk. Siapa yang makan tak akan ada orang makan. Berkah makan tidak akan masuk tong sampah. Akan masuk tong sampah. Maknanya itulah sedekah kita kepada syaitan. Na'udzubillah min dzalik. Karena itulah Allah menyebutkan di dalam Al-Quran, jangan suka mubazir. Karena yang suka mubazir itu adalah ikhwan, saudara kepada syaitan, laknatullah alaih. Tuan-tuan rahmati Allah subhanahu. Inilah salah satu cara untuk kita mengaktifkan fitrah kita supaya terus hidup. Nak Islam jaya itu fitrah. Mungkin bukan 10 tahun yang akan datang, mungkin 100 tahun yang akan datang. Kalau umur dunia masih ada, kita nak Islam masih akan jaya. Andai kata 10 tahun akan datang, belum lagi, mungkin 50 tahun, mungkin 100 tahun akan datang. Itu fitrah sebenarnya. Tapi kalau kita tak tahu dengan benda-benda seperti anak, lantak dia aku bukan anakku. Na'udzubillah min dzalik. Kita lihat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang kedua daripada Imam Al-Bazzar, Imam Tabrani. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar. Aw la yusallitanna Allahu 'alaikum syirarakum fad'u khiyarakum fala yustajabu lahum. Rasulullah bersabda, hendaklah kalian menyuruh untuk berbuat baik. Buat baik, suruh. Kalau kita, ada yang bertanya, adakah boleh kita menyuruh orang saja berbuat baik sementara kita belum boleh buat baik? Adakah kita harus menyuruh orang? Harus. Seorang sahabat pernah bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, adakah kami boleh bagi tahu kepada orang untuk berbuat baik sementara kami belum boleh buat lagi? Apa kata Rasulullah SAW? Suruh dia buat baik. Tapi kena ingat, jangan kita pandai suruh, jangan kita pandai menyuruh saja. Kita berusaha untuk melaksanakan selepas kita menyuruh itu, supaya terlepas daripada murka Allah yang lagi besar. Kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Allah murka, marah besar Allah apabila seseorang menyuruh berbuat satu kebaikan sementara dia tak buat. Jadi kita suruh dulu, setelah itu kita berusaha bersama-sama melakukan. Hendaklah kalian menyuruh untuk berbuat ma'ruf, wa la tanhauna 'anil munkar, dan mengelakkan, mencegah daripada kemungkaran. Kalau tidak, aw la yusallitanallahu 'alaikum syirarakum. Kalau tidak ada, tak ada yang suruh berbuat baik, tak ada yang cegah kemungkaran. Dan itu dalam khutbah hari Jumat yang lepas, dia punya tajuk itu adalah sempena 69 hari keputraan sultan kita ya. Kota silam itu dah lewat kan, dah masuk belum? Kan keputraan. Yang ke-9 alhamdulillah. Jadi apa? Ulama dan umara bekerja sama ulama dan umara saling bahu-membahu melaksanakan kemaslahatan umat itu sebagai tonggak kemajuan, persatuan agama, negara, bangsa. Jadi kalau tak ada yang amar ma'ruf, tak ada yang nahi munkar,
Maka Rasulullah bersabda, "Ala yusallitanallahu la yusallitanallahu alaikum syirarakum." Kalau tidak, maka Allah akan kuasakan ke atas diri kalian tuh orang-orang jahat. Orang jahat. Ya Allah ya Rabbi, kadang-kadang sekarang kita berpikir, betul kan kita nih dah tinggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Sehingga saya katakan kayak sini, saya bukan mengatakan kayak sini, saya katakan Indonesia. Nah, kalau insya Allah 25 hari bulan saya balik, mohon doa dan kita bertemu lagi insya Allah. Itu yang mungkin paling lama adalah sebulan habis urusan insya Allah datang. Saya pikir, saya selalu buat dalam Facebook dengan kawan-kawan. Daripada hari ke hari itu satu benda yang dia buat macam-macam lah, yang buat kita risau dengan agama. Dulu Syiah di Indonesia, di Jawa Timur, di Plaza, di Bumi Hanguskan, di Berangus, tempat Sholat Suradi Ahmadiyah dekat Jawa Barat. Ketika walaupun Pak Presiden sebelumnya bukan juga termasuk orang yang tahu agama, tapi pada masa itu masyarakat tengok saja kemungkaran, bagi laporan hantar surat ke polis untuk dihentikan, maka mereka akan berbuat. Tapi sekarang yang dah naik salah satu jadi YP kalau dengan bahasa itu DPR, anggota DPR yang bisa disebut Dewan Perwakilan Rakyat, salah satu daripada tokoh Syiah Indonesia. Ini macam mana kalau dah ada ke atas itu? Mesti ya. Itu yang ya Allah, kita pun tahu nak cakap apa. Apakah di Indonesia itu kurang amar ma'ruf nahi munkar? Oh, untuk beribu-ribu berarti. Bukan setakat amar ma'ruf nahi munkar. Itulah ujian Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan tak ada amar ma'ruf nahi munkar. Kalau saya tak katakan pemimpin yang naik sekarang itu pemimpin yang jahat, bukan. Tapi daripada benda-benda yang dilakukan yang dah mulai nampak macam-macam, nak rubah cara masuk di IC, tak kena kolom agama kena buang. Jadi macam mana nak tahu pulang tu agama dia apa? Indonesia disebut macam KTP, kartu tanda penduduk di Indonesia. Dan tak berjalan. Jadi majalah nak pula nak ceritakan. Tapi itulah keadaan yang menjadi kerisauan. Kalau kita tak ambil berat dengan perkara amar ma'ruf nahi munkar, Allah akan kuasakan atas kita pemimpin yang jahat. Yang jahat, yang zalim, syirar itu orang jahat, zalim, jahat, kejam dan sebagainya. Fayad'u khiyarakum, ini yang kita risau. Fayad'u khiyarakum fala yustajabu lahu, ketika kalian berdoa, bukan kita yang berkhiyar. Khiyar itu maknanya orang soleh, tuan guru, ustaz yang berdoa. Pada saat itu ketika amar ma'ruf dan tak ada lagi pemimpin yang memimpin, pemimpin yang jahat, berdoa tuan guru berhimpun mungkin dengan bahasa tua dia Allah Ta'ala, Allah tak kabulkan doa. Sebab fala yustajabu lahu, tak dikabulkan doa. Maknanya amar ma'ruf nahi munkar sangat-sangat penting untuk kita bersama-sama. Kita mulakan daripada keluarga kita, lingkungan kita yang terkecil dulu. Macam mana kita pastikan anak kita dah umur sekian tahun. Kalau dah umur 4 tahun, dah umur 5 tahun, kalau tak belum hatam Quran, sekurang-kurangnya dah pandai baca Quran dengan lancar. Kalau belum pandai dengan tajwid sekali, kita kena carikan guru mengaji untuk mengajar kepada dia itu tajwid. Kalau kita pandai ajar, kita ajar mereka. Kita ajar mereka lingkungan, kita nak aktifkan. Kalau tidak, hari-hari ini template yang saya bawa ini anak saya punya, bukan saya punya. Tapi semua ada kan di kitab-kitab saya download apa segala macam. Tapi
Dia bilang saya niat untuk belikan dia sebab dia dulu nak laptop tak ada kat rumah. Tapi dia nak beli lagi, nak laptop. Saya cakap nanti Abi belikan anak laptop lah. Anak laptop ini lah saya belikan. Anak laptop tengok paling yang kecil pun laptop harga dia dalam 1,000 lebih. Nak belikan yang tu, kat rumah pun tak terpakai, nak beli lagi. Jadi nanti Abi belikan anak laptop dia. Boleh? Boleh. Asal belikan boleh tak? Bukan ibu dia bukan betul kan anak laptop sebelum ada dulu kan ada laptop dulu. Saya ajarkan kepada dia. Daripada pagi nak ambil nak pegang tablet tak boleh. Nanti rehat pukul 11.30 baru boleh kakak. Ya pakai, lepas tu ngantuk tidur pagi dengan ambil. Kita tak nak anak dia nak kalau main game mari kita tengok gitu. Kita harus solat yang seperti kita ajarkan kepada walaupun ada benda ni kita usahakan minimumkan dia untuk lebih mengasah. Kita ada juga Iqra kita downloadkan Iqra, kita suruh baca. Ngaji dulu, kalau ngaji aminkan lagi. Alhamdulillah dia boleh juga walaupun umur dalam 4 tahun yang masuk Iqra dan hatta Iqra 3 lah. Hatta Iqra 3 kita sanggup jagalah. Yang saya risau nanti balik Indonesia abang-abang dia, saudara mara dia, ini satu-satu memang akan dia gaduh. Mesti dia macam mana? Nanti kita fikirkan. Tapi itulah lingkungan kita bersama-sama. Ini pengajaran saya juga mohon doa saya kerana belum anak saya yang paling sulung umur 4 tahun lagi tuan-tuan dan ada anak dah kuliah dah masuk U dah, jadi tak tahu dah macam mana didik anak yang baik. Tapi yang pasti kita kena arahkan untuk tetap mengaktifkan fitrah dia. Jangan nak tinggalkan semangat Islam. Semangat Islam yang ada dalam diri itu mesti ada. Jangan. Kalau tidak, kalau padam semangat Islam itu, dia akan cakap apa? Cukup Islam, kita ikut Islam yang apa bahasa itu, yang wasatiyah, wasatiyah. Janganlah terlampau fanatik sana, yang sedang-sedang saja. Sebab wasatiyah itu cantik, tapi kalau diterjemahkan ke dalam bahasa sekarang, jadi tak cantik. Wasatiyah itu okey, itu Rasul ajarkan. Khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara Rasulullah bersabda yang pertengahan, tak berlebih, tak kurang. Tapi ketika diterjemahkan ke dalam bahasa kita, bahasa orang-orang malas, jadi lain cerita dia. Apa cerita dia kalau ada maksud dia? Oh, ayahlah banyak-banyak ibadah tidak cukup dan solat 5 waktu. Qobliyah ba'diyah itu kan sunnah saja. Ini hasil. Kan jadi tak baik. Padahal wasatiyah itu cantik, baik, tetapi tidak diterjemahkan oleh orang-orang awam seperti kita, seperti Al-Fakir ini. Jadi tak baik. Jadi boleh meninggalkan yang sunnah. Padahal yang sunnah sebenarnya bukan untuk ditinggalkan, untuk kita buat menambah pahala kita sebenarnya. Tapi malangnya ternyata sunnah itu merupakan satu ilmu yang kita tahu, tapi untuk kita tak amalkan. Jujur, berapa ramai di antara kita yang mampu solat tahajud? Berapa ramai di antara kita yang boleh duha? Berapa ramai di antara kita yang menjaga qobliyah ba'diyah, yang wudu sebelum waktu, bahkan solat subuh berjamaah, solat zuhur berjamaah? Berada lingkungan kita ramai. Itu. Sebab keyakinan tadi, keyakinan yang menyederhanakan daripada ibadah. Sebenarnya sekali lagi bahasa wasatiyah itu cantik, sangat-sangat cantik. Kerana itulah yang Rasulullah ajarkan kepada kita. Tetapi ketika diterjemahkan oleh orang-orang malas seumpama kita ini, bahasanya jadi maknanya, maksudnya jadi berbalik menjadi tak baik. Kita tak nak seperti itu. Tuan-tuan hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi kesimpulan daripada kuliah kita pada malam hari ini adalah kehidupan kita di dunia ini setelah Allah pilih kita, kita pun dah berjanji di alam ruh. Kita pun tahu dah kalau kita telah berjanji di alam ruh, berjanji akan menyembah Allah Subhanahu wa taala. Maknanya itu fitrah kita yang sebenar. Maknanya masih aktif lah kita punya fitrah sebagai manusia beriman. Yang kafir, yang tak menyembah Allah, itu memang punya fitrah sudah mati, dah padam.
kecuali mereka yang akan mendapat hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada pun orang-orang yang maksiat sekarang ini, mereka adalah yang dia punya fitrah itu seperti klip-klip, hidup mati, hidup mati, hidup mati, dasakatul maut. Kalau dia teruskan seperti itu, nanti akan padam segala. Itulah Imam Habib Abdullah Al-Haddad mengatakan dalam kitab beliau, dalam tajuk kitab beliau, bahwasanya maksiat itu membawa